nôl esad yn da awn ni am baned Ewsgaras? Gwasyn serbaid artico. Bai, gwasyn. Gwasyn. Wel, Deborah, pam nes i gwrdd â Begotsiw yn Bilbo, nath i sôn wrtho fi bod yna rywun o Seland Newydd sydd yn siarad Cymraeg a rwan yn dysgu Basgeg a ti ydy'r person yna. Wel, ie. Felly, be ydy dy hanes di? Gweud y gwir, ges i fy ngeni yn Lloegr, ond pan o'n i'n 2 oed, eithon ni Seland Newydd. Wow. Felly i fi, Seland Newydd yw fy ngartred yn y ble nes i dyfu lan. Yeah. Achos o'n i'n byw yno, nes i ddechrau gyda diddordeb mewn ieithoedd llai, fel y iaith Mawri, teithio Mawri. A nes i benderfynu, dwi'n moyn byw yn Ewrop, a dwi'n moyn dysgu iaith llai. A ges i'r gyfle i fynd i Brifysgol Caerdydd i wneud masters yno. Ac ar yr un pryd, o'n i'n gallu dysgu Cymraeg. Hanner pris, achos o'n i'n myfyrwyr. Nes i gymryd y cyfle, ac ar ôl 6 mlynedd yn Gaerdydd, nes i benderfynu dwi moyn fyw rhywle ble mae yna mwy o Gymraeg, a ges i fyw yn Llandysul. Hyfryd iawn. Yeah. Wel, ti'n amlwg yn hoff iawn o ieithoedd, achos ti wedi cymryd sialens newydd erbyn hyn, yndo? Wel, ie. Nes i benderfynu dod i fyw yng Gwlad y Basg, dwi'n mynd i ddysgu Basgeg. Mae hynna'n deud llawer amdano ti. Fysa rai pobl yn clywed hynna, oedd yn rhedeg i ffwrdd mewn ofn, ond pobl eraill yn dweud, wel. Ie, mae rai pobl sy'n byw yma yn dweud wrthai, wel, dwi wedi bod yma am... Sa'n gwybod, 50 mlynedd. Mae holl modd dwi ddim wedi dysgu Basgeg. A ti yn byw ma bellach? Ie, bron 5 mlynedd nawr.